Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera nthawi ino. Ndine Banda ndi program inanso sabata ino ya Tikudziweni. Program ya Tikudziweni timadziwana ndi anthu amene akuchita zinthu zosiyana-siyana m'dziko lathu lino. Cholinga chathu nkuti kudzera mu macheza amenewa inu mukhoza kutola ziwiri kapena zitatu. Lero tili ndi Chimwemwe Mkwezalamba. Iyeyu ndi mmodzi mwa anthu awiri amene adapita ku Zambia mothandizidwa ndi Multichoice kumene amakaphunzira zamene amapangire makanema ndi zina timva bwinobwino koma achita graduate tsopano abwerera. Tikulandireni kuno kumudzi amayi. Muti ndi chani talent ya Talent Factory, Multichoice Talent Factory. Ndiye zimakhala bwanji? So the program imene Multichoice anapanga iri ikuchitika ma region ose, southern region of Africa, western the east. Nde ku southern kuli ma countries 7, nde amatenga ma filmmakers from 7 countries. Yeah, chimodzimodzi ku west, chimodzimodzi ku east. Nde ku southern kunoko imachitikira ku Zambia. Yeah. So kuti upezeke kumene zimakhala bwanji munthu? Umapanga apply eti ngati amapanga kuti akufuna anthu. Then you apply online. Chifandi online application. Kena kono they call you back ngati akapanga shortlist. Ama kuimbira no phone they call you back. You go for interviews. Then my interviews ajo kakazoti you're successful no kena kono amakutenga. Then they process everything from transport to accommodation to food. Chili chose chimakhala pa yo. Mwasi munalipira wawanda mara. Yeah. Ndiye akutengani chimomwe chanu chinali chotana amayi? Chimomwe changa chinali chodzaza chambiri chifukwa ndingati so far ndikhozonena kuti it's the only company imene yaonetsa interest ngati muma young filmmakers kumalawi kunoko. Nde osati only ku Malawi koma no ku Africa. Plus kukhala no among my students chifa we were the 20 of us from seven countries. Nde kukhala no among Mozambique? Yeah, Mozambique, Zimbabwe, Zambia, Malawi, Angola, Botswana and South Africa, yeah. Aye. Namibia. Oh, Namibia. Yes, Namibia. Ndia awiri maiko onsewa? Aye. Kunoku ndawiri ku Zambia analiko 6. Namibia da. Zinakaba nzimezi. Chifukwa timesa ili kwawo. Yeah. Nde chimomwe changa chinali chodzaza kwambiri chifukwa to just be among the 20 like filmmakers in Africa, in southern Africa you can say. It's a pleasure. Chifukwa munthu umaphunzira zinthu zosiyana-siyana. Ukamakhala ku Malawi kunoku you think kuti ndoti ndikamapanga izi ndekuti I know until you are among anthu ena kena kuna zikuzi zoti but this is the easy way of doing what you thought kuti Ndiye inali bwanji skulu? Ndi skulu ndithu malo ankalasi? Malo class from 8 to 5. Pamakhala lunch break, tea break. Kena kono mukapanga koma ndoti tea break yo for free also. Lunch is also for free. You work hard because they give you assignments, you shoot videos on your phone. They give you phones, they give you laptops, they give you hard drives. Because everything to equip you. You can just go make on this it's fine. China chili chose magobe, bag. They give you my t-shirt, aujen IMTF. They you umabita in class, they come different lectures from different countries. Especially South Africa. They teach you storytelling, like how to write a script, could you just have an idea, how you can now develop that idea into a film. The cinematography, sound amabwera ndi Dolby 5.1. Ngati ifeo sound ngati a guy from India had to come to teach us specifically for sound. Cinematography, a guy from South Africa had to come. Production design. It's not good to you specify kunenori I'm only doing cinematography. You umaphunzira ngati all the aspects of film production. And the good thing is it's not only about film. Umaphunzira TV.
umaphunzira TV, you social media, ngati how to shoot, you know, like a vertical film, how to shoot a horizontal. Then ngati amakupanga equip enough kuti when you're out, you know, okay, this is what I really want to do. So chimene chinakugwira ni mtima kumeneko. Kodi how long is the full course? 1 year. Oh, chaka chataka? Chaka chata. Ko munati ma break? Mumakhali ma holiday? Imodzi. Oh. Ife ngati tinabwera April, kena kono for 2 weeks and then you go back. Kena kono mabwera. So chimene chinakugwira ni mtima pa skuli imene inchiti kwenikweni? Chimene chinandigwira mtima kwa ine personally, ndicho noti it helped me to shape, you know, to really know what I want. Before I went, I knew, okay, I'm passionate about film. Before you went, mapanga za acting, directing? Directing. Both acting and directing. Yeah. Both film and theater. Okay. Before I went, I knew, okay, I'm passionate about film. This is what I want to do. But I just didn't know how to get to where I want. Okay, you know, okay, I want to get there. Komano ababano kuti muntu udutsa bwanji. Now, Multichoice Talent Factory, it was now like the bridge. Kundipanga connect. Okay, so this is where you want to go. This is how you should do it. Chifanga dibanova, when I came back, I've been, you know, I wrote like in a month ago. When I came back, I've been applying ku USA. And yeah, I've been they respond back kunena kuri, okay, you know, like we want you and whatnot and whatnot. So it's something kunena, okay, I wanted kunena, okay, you know what, I want Malawi to be on the map. Apply ku America kuti mukatani kuti tiga pake simuna ponyere ujeni ambition patari wasayambira konkuno kuno mali apply ku times ku chipongoli chimene sikono mukanda apply ku America mwabwera kuno osajira apply ka times kuvanga apply ku America consider me a spy. Ngati mene munthu umapitira kuti kukaona kuti kodi anthu akupanga bwanji zinthu zawo kunena kuti tsopano so mufuna kuti mukatani ku America ko kuti industry kufuna zinthu zawo kukachita act kukachita direct kukatani kuti ngati to just for me personally I just want to see how they do their own kuti how they run their productions. Ndiya kuyankha angaba ndiyani awurijani kuti mubita komano pano bai ndifuna be ndingokhabe kumalayi kuno kukaye for now kuti sinanga the whole point kuti phunzitsa nezo titukule our industry. That's right, that's right, komano then udabo mukamba za kwani I'm just saying kuti ngati the extent of the knowledge kunena kuti, you know, you are equipped enough kuti you can go in every industry you want. That's right. Kuti tsopano ikhano decision yako kunena okay, I want to stay, you know, kumalayi kuno I want to improve, I want to, you know, develop the film industry in Malawi. Ndiye skulu inatha munakoza kodi sinza maiso zimene mbongo wera opanda pepala. The good thing is they partnered up with University of Zambia. University of Zambia. Yes. Okay. Then mugamabanga graduate, amabatan ma certificate. University of Zambia. Then you use now those certificates kuneno, okay, this is what I did in film and TV production. University of Zambia. Yes. Chabwi. Multichoice University of Zambia. So ndikumva kuti kumene munachitanso kafilimu. Tati fotokozera. Mpaka wili kodi? So sinanga ndingati training for like a year. Nde kumaperono akumatipatsa mwayi onenoti you can do your films commissioned by Zambezi Magic. Imene lipa DSTV. Nde yumakhala ngati a month. If I didn't have got 1 month of pre-production, 1 month of production, and 1 month of post-production. The movie, I was part. In Mabanga part in Ali Awili Ose, The Painting and Savannah Skies. The Painting is a horror film. It's very interesting. It's like I can say like the first horror in Africa.
naijambulira Zambia konko naijambulira Zambia komwe. The Savannah Skies, it's a romantic film. It's romance. It's really good. I was the assistant director of the painting. Okay. Yeah, chifani ngati C20 nde amagawa no 10-10. Okay, komano mugamashira inayi ena group inayi amakuthandizani. Mugamashira sa inayi ena group inayi amakuthandizani. Chifani there's no way a team of 10 can run a production. It's a lot of work. Nde in Savannah Skies I was doing wardrobe, costume, komaso sound. Okay. Yeah. Ndiye uje ni painting yo madinza nkhondo muli futi hora ya futirimo kumabero komano it's mainly kondiringa yo koma osati kwambiri nde ili pa Showmax nde amene ali pa komasa kumaonetsa pa Zambezi Magic you can nde ngati mufuna kuonera I think painting yo nayo pa ngono painting muonere nangamesa ndi anthu akwana kuonera so pano muone kuti mafika kunyumba kuti zimene mafuna zakwaniritsidwa so you are contented kapena ulendo dakalipo. Yes, ulendo kanalipo. This is just the beginning because akutero chifuka I'm working on my projects, personal projects. Kuti ngati I want to do a series, I want to do a movie. It's just a start. ngati kuti angophuka mtengo angophuka tsopano kuti no ukule no umene no zipatso and all that. Apart from school, china chimene mwakaphunzira ku Zambia in 1 year mchana? Zambiri. Maenda kuti Zambia? Maenda. Ma weekend? Ma weekend chifa transport is there. If you want kuti kupanga drop off kutiko ama kupanga drop off. That person, to just also be like a year away from Malawi. It's I can say it's a privilege. If then you see kani ndimena nzathu amakhalira kuti uzungulire uone komanso kumeko ngati would go kuma film festivals komanso like you'd umayankhula nano ndi anthu tsopano umakhaza kuti ngati kuti your knowledge imangokhala kuti ukuphunzira zinthu zosiyana kukhala ndi anthu chifukwa the thing is mukanda anthu aku Namibia, anthu aku Angola, anthu aku Zimbabwe. No saying you have different cultures. You believe in different things. Now you're staying under the same roof. Now you just have to adjust kunenori anthu ajokhala na ubwanji. By the end of the day, it's not only about you, it's about ngati zinthu zosiyana. You also have to accommodate anthu ena. I mean, anthu osiyana mukudza zinthu zosiyana. It's not only about film, it's also just about life in general. Kuti munthu how you can be ndi munthu wina without judging them. What I believe in ndi mene munthu wina amakhulupirira ndi zinthu zosiyana, but that doesn't mean kuti I'm right or they are wrong or they are wrong. So zonse zinali zaulere. No school fees. No school fees. They even give you a stipend. Kuzochita matrade munabwino katsitsuka pota munabwino. Osangopota we katsitsi ya kupita ku saluni. They give you ngati mwezi ujoka matha they give you like an allowance. Ndoti pamene also they give you food. Ngati lunch you get free lunch, free tea break. Ndoti transport is provided. Around free dinner. Not necessarily. Dinner you buy from your stipend. Because you disama funori anthu tizibwereza zakudya anthu amakonda zosiyana. Ndamo batsa ndamo ringa rufuna kugula zinthu zina then you can go and buy. So they give you ngati you also kumabwera so anthu osiyana ngati this other time kunabwera Oyini Oladeje an actor from I think she's from Nigeria. Akubanga act in Star Trek. They amabwera anthu aja, then you go out, like you meet them, you talk to them, you ask them how the experience yao ili bwanji, like in the industry, mina kuonera Africa, mina kuonera ugogo. It's really good, I can say, and it's something that we as Africans we need, ngati young filmmakers we need. Chifukwa
you learn a lot, you know. Yeah, you do. Chifa ukakhala kumeko there's Wi-Fi you are able to YouTube, you know, ngati ma tutorials, you know, ngati ma behind the scenes ama movies. Now then you understand, oh my god, so this is how they did this, could afika bariba, could afika. Yeah, no, I saw that because time enema chita launch ndinabwera ku Zambia. I don't know if you remember. I do. Koma kuti was kuna chikulu chatu, so ndimatikoda amayi wandikumbukira. So it is indeed a very good initiative. Tichite break pang'ono. Tikabwerera mufuna upanga chani kuno kumudzi. Tikabwerera koma. Tathokoza kwambiri. Ngati mwangu tipesa kumene mukuonera ndi program ya Tikudziweni. Tikudziwana ndi Chimwemwe Mkwezalamba. Chimwemwe Mkwezalamba wangu wewe umene kuchokera ku Zambia ku Multichoice Talent Factory. Kumene amakaphunzira menanga pangire mafilimu. Ndiye tichite break pang'ono tibweranso posachedwa apa. Ngati mwango tipeza kumene tili ngawo lomaliza ndiponso lachiwiri la program yathu ya Tikudziweni tikucheza ndi Chimwemwe Mkwezalamba. So amayi mwaphunzira kupanga sinde kuti mukhoza kupanga mafilimu kuno bwino equipment muli nayo akupatsani kapena? Yeah, they gave us laptops, phones. My laptop, my phone, yeah. Ndema kamera kuti mudzikabwereka kuti pamembo tutafuse. Kifuka kuno akoma ukapita ku technical ukakazapula matabwa ama kupatsa kampamba koyambira. Sato patsa ni koyambira? Pamembo bota imbire tafuse. Yeah, mwauze mwapanga banje ko zinthu. So the technical know-how is there, mwaipeza right? The technical know-how. Mene mukapangire mafilimu. Yes. So tiyembekezereri ya ku Malawi directed by Chimwemwe Mkwezalamba. Soon. Kabena utamangira kwa America. So before I go, ngati tipite. Koma I'm sure kuti ndipanga project kunoku, kuti to just show it and to it's not a waste of time. Chifa ndikudziwa even makolo akamaonera kuti munthu umapanga film, kama kuganchira ku television station. Or even pena solo bambwanga amati kodi mumatani. Kuti makolo samamvetsetsa kuti ukamafuna kusani mapanga chako cha mangoti okay sindumvetsetsa it's okay. Nde kuti kuonetsa kunena kuti okay you know what this is not a waste of time. Komanso kuti awa akamamaliza it akamapanga apply anthu ena kupanga motivate anthu ena kunena kuti you know what this is worth it. Then yeah. So mwabwera so mutani. Panopa I can say kuti I'm working on my personal projects. Menda nene amucha. Like films, movies, a series. Kupanga they're still in development. Okay. Yeah. Script writing. Yeah. Chifuka anane naso kuti before we go it kuti iwo poti punzita amafuna kuti osati kuti we should start looking for jobs. Komano kuti ifeyo notsopano we should work hard to try and create jobs for other people. Yeah, that's right. Yeah. Okay. Nde kuti notsopano kuti tingothamangira kunena kuti okay now I'm looking for a job. Ikanga kuti you know mapunzira sana thandizi. Yeah, sana thandizi. Koma chifaso ngata nati phunzitsa zinthu zambirimbiri kuti ngati how you can shoot like a movie on a phone, kuti ngati for social media and whatnot. Then before now running to employment I can say I'm trying to just you know like work on my personal you know like projects. So munala awiri winanda Jonathan. Ali ku Jonathan. Jonathan ali ku Lilongwe but right now he's in India. Awutani ku India? He's on a movie set. Wapezakalizo jina nice. Yeah, I think as over 16. Wangu ka thandizira kumene ku movie. Anandumiza sunde ya Multichoice omwe. Mukakhala nthawi imene mmayikumbukira amayi kuti ndi yopweteka kwambiri your lowest moment. My lowest moment I can say was the time when I was coming. Chifukwa coming from where? Coming from Zambia. Yeah. Chifukwa now it was a matter of kuti okay we went to Zambia the country knows kuti Multichoice yatumiza anthu awiri. Now people are looking at you are expecting kuti kodi mupanga bwanji ole niyo mukufusa so papa so people are expecting things. Fanzano ali ku India.
Anzala alikuja. Event bage tufuna kupita ku USA. Chabwino osapeketsa yeah. Kuponyera kwaku. Ezona De kuti ngati dziko kupanga next or even Multichoice also. Akupanga expect zinthu. Now to just no kuti munthu no now to figure things out. Sanga ningatoti mwaneti unali manja mwa mai yako. That's right. Now mai yako nakusiya kuti uyende no from here to there. Uyenda bwanji. It was good. Now I was like, good, okay, so where am I going to start from? You know, when I go, people now you can't zimena antamania zijori filmmaking is a waste of time, and I'm good and tell you you can't get really true. To me, I can say good, that was my lowest moment. Good, now how can I prove myself? You know, like to my country, how can I just nanga not necessarily za chitoi koma in your life. Your highest moment imene mati kumazimenezi ndine mwedi zundichitikira. My highest moment was, okay, I can say guri two. Okay. Yes. The first one ika related kuyanchiroi. Chifukwa when I was on set, being the assistant director. Umakazunori, you are in charge of the set. Assistant director ndudi ndokulu nditwe? Ndokulu. Mu film industry. Chifukwa now umakazunori you're the one who calls action on set. A director manena kati komano iwenda meno manena no action on set. You need to make sure kuti antu ma actors are on set ngati schedule yose. If aganazoti film ikushooted in 10 days, you need to make sure kuti the film finishes in 10 days. If there's a budget, they don't, my producers, they don't want to go over budget in drama zina. Then to me that was like kuti my highest moment. Chifukwa I was the youngest. Okay. Among all the students. Then now being there, quite on set, off exactly. To me it was like, okay, this is it, you know, like to me, and it also just made me realize this is why I love film. You know, okay, this is why I chose it in the first place. You know, muntu ukakhala imbe ukayima pa stage bajoli pa mic ukamaona anthu kuti akuyangana pamene maneno oti now passion yanga ija my love for film. So that one is the first one. This one is the first one. The second one? The second one was when I applied, I got a response. For me it was like good, okay, I'm just trying, you know, it's USA, I'm just trying. Now when I got a response, it's serious, eh? It's serious. You know, the camera on that's serious. Oh my God, Kani, this is, you know, like I'm like, okay, so actually I was trying, but you know, there it was like good, yeah. So I can say good that too. Okay. Magonda kujijana. Inerundi nsima. Zambia imapezeka? Imapezeka. Komano kapikirwe kama kagosiana ndeti ba yakuno ite maipika bwino yakuno imakoma amapika mwana Zambia ngati the normal way komano ngati ine kumene makhala mapezoti tikukhuthula nde kuti mwangopika ndikukhuthula komano ya yosachita mapisi amango kukhuthula yose simapika nokha kuti sizimatheka kuyipika nokha chifukwa makhala kuloji. Okay. There of course amabanga mapisi akamabweretsa esanga ndizagulu komano ine nimakonda nsima ndi nkhu. Kunoko muma taira ndani mtengo za mafilms? Anthu angapo I can say amene oti kuti mutu mwaine I can say kuti Daonga Nkhonjera oyamba chifukwa he's the one that even if I acted in the movie he directed Bella. He saw me ndili wangone because I was 15. He saw me ndili wangone. Sisi solali tarinso. Kuti mulione lali ngono. Okay. Paka pampanga nkati ukamete. Chifanya ndi wangu kanga joje. Zambia munali zomwezi kapena machita kumapito kuno. Iso. Kuchokera 2012. Rasta? Aye. Yeah, so I got Bella. Then he took me in, ndili wangono. He trained me, and then you know, ngandipanga motivate. That's right, yeah. Shemu Joya. He's done, you know, like wonderful things, you know, like in the movie industry. Aye.
koma mungomuyamikira kuyamikira. Unfortunately nthawi yatithera. Okay. Unless you have concluding remarks. Zikomo. Okay. Zikomo. Zambia sama zikomo. Chiyankhulo chathu sichisiyana. Chabwino. Kungoti chawo chimakhala ndi cha fresh. Chathu ndi cha deep, chawo ndi chapa mwamba eti. Chimwemwe Mkwezalamba kuchokera ku Multichoice Talent Factory. Tikuyamikeni kwambiri chifukwa chobwera. Pese tathokoza pokhala nafe. Tikatere ndiye kuti tamaliza zonse zimene tabwera nazo program imene ya Tikudziweni. Timadziwana ndi Chimwemwe Mkwezalamba amene wangobwera amene kuchokera ku Zambia kumene anakachita nawo school ya film. Abwera kumeneko ndithu ndi pepala lawo la mphamvu. Multichoice Talent Factory. Ndine Banda kufikira Sabata yamawa pene tidzabwereso ndi mlendo wina. Tingoti mwakoma nonse and goodbye.